Eent von dise dree Dinja interessieren deit, wie freien, daut june Information doa gonen es, toom jie oppschriewen fa Vision Class Moaz dän 20. April dän 17., un daut es Oostren zemorjes, hia bie Läwenswota Kjoakj, plonen wie een Tauffast junt auntobeeden. Hia bie Läwenswota saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Un soo, wan du Gloowen hast aun Jesus Christus un du hast die noch nich jetauft, dit es diene Jeläajenheit toom daut doonen. Un bewies to Menschen un uk to Gott, daut du best jestorwen to dien oolet Läwen un du best oppjestonen to nieet Läwen. Un soo, wan die daut interessieren deit, wie freien, daut diene Information doa gonen es, toom jie oppschriewen fa Tauffast, April dän 17. Ekj well junt aula jlikj een Ween to lonen, opp diene Information doa hab wie Vision Retreat Bieekja toom vekjeepen. Dise Bieekja gonen to kjeepen opp Enjlisch un uk opp Plautdietsch. Un soo dise Bieekja, dee haft Pastor Jimmy Evans jeschräwen, un daut es een Buak fa befriede Lied. Un daut es toom toop derchgonen un toom toop Ziele un de Vision saten fa june Famielje fa de komende Joa. Un soo en dit Buak woa jie Ziele un Vision saten, woo daut woat loten en june Ehe, waut jie wellen plonen fa june Famielje, woo daut woat loten met jun Jelt un met june Oabeit un june Frind un Famielje. Un aul dise veschiedne Städen, waut soo wichtich sent en onse Läwes, jeit dit Buak derch, toom aus befriede Lied toop Entscheidungen moaken, toop eene Vision nenstalen, woo daut woat rannen en june Famielje fa dit oppkomende Joa. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, dise Bieekja gonen opp Enjlisch un uk opp Plautdietsch to vekjeepen. Enjlische Bieekja sent 500 Peso daut Stekj, plautdietsche Bieekja sent 200 Peso daut Stekj. Un du kaust eene Information doa gonen, toom die daut kjeepen, wan die daut interessieren deit. De näakjste Bekauntmoakunk es fa aule Jugendliche. Ekj well junt jlikj een Ween to lonen, daut de Enfluss Jugend Conference, dee kjemt opp. Un du kaust eene Information doa gonen, toom die daut oppschriewen fa dise Conference. Hia es de Video fa daut. Wan du hia nie best hia bie Läwenswota Kjoakj, ieeschtens well ekj die welkom heeten, moak die hia gaunz tus. Un tweedens well ekj die weeten loten, daut wie haben een Jeschenkj reed jemoakt fa die un uk fa diene gaunze Famielje. Wan du wurscht jleichen daut Jeschenkj omsonst opptopikjen, du kaust eene Information doa gonen, toom die dän doa holen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en eene Tiet von Aunbädunk nengonen. Goode Morjes. Wie sent wada vondoag aula oppjewoakt. Wie wellen daut utnutzen, om Gott lowen un priesen, aula toop. Ekj län mie emma wada aun diene Oarms. Du satst mie opp dän fausten Grunt. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du häfst mie emma wada opp. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. De Kjäden faulen auf, nu läw ekj frie. De Jnod wajcht mea aus de Schult. Dien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom Läwen oppjestonen von Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sind, oh, ekj sinj nu, du best goot. Met die begrooft un dopp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Sie nich een Sklow to Sind, oh, ekj sinj nu, du best goot. Met die begrooft un dopp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Oh, mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. Oh, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Oh, mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. Oh, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Oh, mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. Oh, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Oh, mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. Oh, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to Sind, oh, ekj sinj nu, du best goot. Met die begrooft un dopp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Gott es goot. Du best goot, Gott. Un wie wellen ons vondoag zemorjes die auntobäden, wada aula toop en Jemeenschoft, soo aus du daut west, daut wie doonen. Wie wellen vondoag zemorjes fa Gott onse Henj klautschen, wäajen wie wellen ons freien. Hee goot es. Hee es goot jewast to die. Wie wellen am daut bewiesen. See daut Grauf, wua hee lach, see dän Steen wajchjerollt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. See de Henj, see de Feet, feel de Wunden un jleew, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Oh, Jesus läft. Hee läft. De Krauft en ia traft am. zemorjes danken fa waut hee jedonen haft. Du neemst onse Schult, leetst dee en daut Grauf. Wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woakjt fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es fa die, daut es fa die. Du neemst onse Schult, leetst dee en daut Grauf. Wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woakjt fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es fa die, daut es fa die. Hee läft, de Krauft en mie traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus, hee läft, de Krauft en mie traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus läft. Jesus läft. Woa wie Tiet nämen toom aun denkjen, waut daut meent, wäajen hee läft. Hee leeft ons werkjlich. Siene Scheenheit es goot un groot. Hee bleef nich doot. Hee stunt opp ut daut Grauf en Harlichkjeit. Un wäajen daut ha wie vondoag zemorjes de Jnod, waut wie han. Ekj jleew, daut es fa mie weens soo leicht, dän Dach derch to gonen. Ekj denkj, doa fält dit to doonen, doa fält jant to doonen. Un ekj flie derch dän Dach derch. Un sowes denkj ekj doaraun, daut dit es mäajlich jewast wäajen Gott siene Scheenheit. Ekj wudd nich sennen, wua ekj vondoag sie, wan daut nich fa Gott siene Scheenheit wia. Un ekj jleew, wie kjennen aula doaraun denkjen un weeten, daut daut Woarheit es fa jieda een von ons. Wie sent mau Mensch, oba Gott es eewich. Hee es Aunfank un daut Enj. Ekj hab een Frint, daut es een Brooda, daut es kjeen Utdeel, oba hee leeft mie. Ekj hab een Frint, hee es miene Krauft, hee es mien Oafdeel. Met mie en daut Tol, met mie en daut Fia, met mie en dän Storm. Lot mien Läwen am bekjanen. Halleluja, wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries däm Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Siene Jnod es nu, sien Erboarmen haft kjeen Enj. Nu kaun, wan daut fält aun Vejäwunk un Heelunk, siene Jnod es jenuach. Onse Hopninj es dee, daut Kjriez Daut foa ekj. Doot es nich mea, Jesus es Har, onse Hopninj es doa. Halleluja, wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries däm Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries däm Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Hia es een Leet von de Scheenheit von Gott. Wan wie daut sinjen, woa wie denkjen, wada, hee es de Uasoak, wuarom wie sent, wua wie sent, wuarom wie daut kjennen derchbuen en dit Läwen un Hopninj haben. Un siene Tieekjens sent doa. Wan wie bloos kjikjen derch dän Dach, wie woaren dee seenen. Du kjemst derch miene Läwenstiet, jinkj diene Truheit doa besied mie. No stoakje Storms kjeem Ru em Hoat. En jieda Omstaunt, wua ekj dan krakjt sto, ekj see de Tieekjens von diene Wiels die, o Jesus, o, ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Wuarom Angst haben? De Tieekjens sent aul hia. Wuarom Angst haben? De Tieekjens un sent aul hia. Jesus, dee haft ons een Jeist jejäft von Fräd un von Freid un von Leew. Hee haft ons nich een Jeist jejäft von Angst. Wua wie dan Angst haben, de Tieekjens sent äwa ons Läwen, wua hee bloos soo goot es to ons. Ekj well een kjlien bät räden von waut en de Welt aunjeit. Un wan wie kjikjen waut en Russlaunt aunjeit, en Ukraine, un daut Kjrich en de Welt. Un dan kjemt et doaropp aun, daut wie opp eemol loten de Angst een bät aunkomen. Ekj läs dise Summaries een bät. Waut es miene Oppgow? Soo, waut es miene Oppgow en dit, wan ekj weet, daut doa Kjrich es? Un wan de Dinja aungonen, soo es daut een Dinkj es, daut wie jäajen de Angst komen. Nich de Angst loten en ons Hoat nenkomen, wan daut es nich dän Jeist, waut Jesus ons jejäft haft. De aundre Dinkj es, waut wie kjennen doonen, es, wie kjennen bäden fa de Menschen, waut en Ukraine sent, de Menschen, waut en de Medd von disen Kjrich sent, Menschen, waut gaunz innocent sent, waut nuscht nich schuldich sent un waut met dit waut to doonen haben, un dee sent, wudd ekj kjennen sajen, en de Medd von dit nenjekomen. Un soo well wie fa dee Menschen bäden. Wie kjennen daut doonen. Nu, waut kjenn wie doonen hia von wiet auf? Wie kjennen fa dee Menschen bäden. Un Gott hieet onse Jebäda un hee kaun Wunda doonen derch daut. De Kjrich, waut doa aunjeit, dee es werkjlich, daut es real. Dinja gonen doa aun, meist nich to jleewen es. Ekj jleew, wie woaren daut hia seenen en onse Jäajent veleicht. Wie denkjen veleicht soo, well, daut es wiet auf. Waut deit ons daut ut? Ekj jleew, wie woaren daut aunwoaren met veleicht Priesen aun onse Gas ooda onse Fertilizer ooda waut emma daut aula es. Ekj jleew, wie woaren mea Dinja von aunwoaren. Un oba waut wie kjennen doonen, es bloos jäajen de Angst komen un bäden fa de Menschen un dan bäden fa de Leidasch. Besonda fa de stoakjste Leidasch en de Welt, von de stoakje Lenda. Wan dee saten uk aula toop un vetalen, waut es daut näakjste un waut moaken uk Plons. Un wuarom wudd wie aus Christen nich toopkomen un sajen, well wie fa de Leidasch bäden, daut see woaren de rajchte Entscheidungen moaken, daut nich mea onschuldje Menschen äare Läwes velieren derch disen gaunzen Kjrich. Un daut es, waut wie kjennen doonen. Wie kjennen daut vondoag hia doonen, wiet auf, dusende Miel auf, oba wie kjennen bloos enstonen fa de Leidasch. Soo well wie daut bloos krakjt nu doonen. Voda em Himmel, wie komen to die un wie kjennen dise Dinja nich vestonen. Kjennen nich vestonen, wua de Kjrich doa es un waut doa aula aunjeit. Oba een Dinkj kjenn wie seenen, no dien Wuat no, no de Tieekjens no, dan kjenn wie bloos seenen, de Welt, dee stänt soo aus wie aus Jeburt. Un wie luren bloos fa dien Komen. Es dit aul de näakjste Stoop von dien Komen? Wie sent bloos reed, wan du kjemst. Oba wie froagen bloos, daut du ons woascht en onse Hoaten daut jäwen, daut wie woaren to aundre Menschen doavon räden, daut du trigj kjemst. Un daut see bloos woaren reed sennen fa die. Wie bäden nu krakjt fa de Leidasch en dit Launt, en dise veschiedne Lenda, wua de Leida vom Launt toopkomen un vetalen, sajen, waut well wie daut näakjste doonen. Jeff an Weisheit, jeff an Krauft un jeff an bloos de Ensecht, om de rajchte Entscheidunk moaken, soo aus waut du wolljefalich es. Wie lowen die un wie priesen die, daut du soo goot best. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Welcome hia en Lebenswasser. Mie freit daut, daut jie hia sent to disen ieeschten Service. Dankscheen fa rutkomen, dankscheen fa hia sennen. Sent bloos soo goot, wan daut Hus voll woat. Ekj well uk aulem welcome heeten, waut online sent. Veleicht hab jie vondoag nich kunt en de Kjoakj sennen, fa waut emma Uasoak daut es. Un ekj spräakj bloos een Säajen opp junt, wan jie opp eemol en dise Jäajent wua sent. Un jie wudden jleichen to seenen, woo daut jeit hia em Hus, komt, well ekj hia han. Wie haben dree Gottesdeensten. Un komt bloos hia nenn, daut es bloos noch een aundret Jefeel met Menschen toop sennen, enne Städ wan jie daut online seenen. Online es een goodet Dinkj, daut es een goode herramienta, waut wie haben, daut wie kjennen met aul met junt toop Kjoakj haben, waut wiet auf sent, oba daut jeit bloos soo scheen hia em Hus sennen. Un soo, daut es eent von de Uasoaken, wuarom wie no dree Gottesdeensten jinjen. Wan verjen Sindach haud Pastor John eent von onse Wieeten, waut hee äwajinkj, hee säd, eent von onse Wieeten, daut es, daut wie toop Jemeenschoft haben. Gott haft ons jemoakt fa Jemeenschoft. Un soo, wie sent en dise dree Gottesdeensten benn, wie haben een kjlien bät äwa een Moonat daut nu es dit soo jedonen, ons jeit daut goot. Un mie freit daut bloos, daut jie sent disen ieeschten Service jekomen, dän ieeschten Gottesdeenst jekomen. Sitt mie bloos soo goot, ekj wull junt bloos Moot toospräakjen, lot de Frind aun, komt to dän ieeschten Gottesdeenst. De tweede, dee woat jeweenlich sea voll. Un dan de dredde es een bät ladja. Un soo, mie, ekj jleich daut bloos, daut jie hia sent. Un soo, wan jie hia sent un jie doonen deenen, een von dise Service, ooda veleicht wäa von june Famielje daut deent, un jie wudden jleichen en twee Gottesdeensten benn to sennen, dan wudd wie bloos froagen, daut jie wudden wellich sennen, om en dän ieeschten sennen, krakjt soo aus dit, ooda en dän dredden, wan de tweede woat sea voll. Un soo, wan daut paussent es fa junt, dan wudd wie bloos froagen, daut jie krakjt soo aus dit, either dän ieeschten, entwäda dän ieeschten ooda dän latsten. Jewieten, un vondoag rät hee von deenen. Wie sent Methalpa, wie sent nich Metfoara. Un een Wajch, woo wie daut kjennen doonen, es Methalpa sennen, es bloos mea Rum moaken en dän tweeden Gottesdeenst, daut wie kjennen doa bloos uk mea Menschen enloden un mea Menschen kjennen komen. Soo, dankscheen fa de Unjastettunk to junt aula un fa dit mäajlich moaken, fa deenen un fa Poat von sennen met dise dree Gottesdeensten. Wie kjennen mea Menschen rieekjen, mea Menschen komen, un daut es eene sea groote Freid, soo dankscheen fa daut. Näakjste woat Pastor John räden. Wan et Dinja en dise Welt jeft, soo aus Kjrich, ooda eenjemol veleicht Äwaschwamunk, Ieedbäben, soone Dinja, daut brinjt emma eent von twee Dinja ut Menschen rut. Aun eene Sied brinjt daut daut Oajchste ut Menschen rut. Un wie seenen daut nu wada en Ukraine, bloos eefach koltblootjet Menschen aufschaufen, oolt un junk un krakjt un waut, bloos Hiesa vebommen un soone Dinja. De aundre Sied, waut dan emma rutkjemt, es daut Baste von ons Menschen. Un doa komen nu aul wada Jeschichten rut ut Ukraine von Menschen, waut doa butajeweenlich deenen. Menschen, waut äa Läwen soo to sajen aun de Lien lajen, om dän Näakjsten to halpen. Un weet jie, Lied, deenen es aus Menschen. Gott haft ons soo jemoakt. Un soo, wie sent en onse Wieeten un wie räden von onse Wieeten, von Dinja, waut ons wichtich sent aus Kjoakj. Un weet jie, dit saul Dinja sennen, waut, daut es een Wajch von Denkjen, waut een Wajch von Läwen leit. Ekj kaun mie nich väastalen, wan wie, un ekj sie noch niemols en soone Loag jewast, wua wie to een Tiet Moment, een Moment erwoaten, daut eene Bomb bloos eefach opp dit Jebied wudd noppkomen, wan wie hia aula toop sent. Jistren hieed ekj eene Jeschicht von jemaunt en Ukraine, eene Fru räd un see säd, like, väle Menschen veloten, oba wie kjennen nich, wäajen onse Grootvodasch, onse Grootvodasch sent oolt, dee kjennen nich hia rut. Un soo wie bliewen hia sitten, erwoaten, daut een Moment däwat et, dan sent wie aula wajch. Un weet jie, ekj kaun mie nich väastalen, woo soont daut es, oba dan sent doa Menschen, waut deenen. Un Menschen foaren no Ukraine, soont von de Dinja es mie nich mol dietlich, daut see doa han foaren, om doa deenen, oba Menschen doonen. Un soo, daut es een Wajch von Denkjen un een Wajch von Läwen. Un soo, wie wellen een Wajch von Läwen han, dise Dinja, dee sent ons wichtich. Un vondoag woa wie besonda denkjen aun deenen. Wie han en onse Vision Class, doa räd wie emma von dit Dinkj. Wie aus Lebenswasser, saj wie, wie sent hanjejäft, eena dän aundren en de jratre Kjoakj en de Welt halpen, Gott to beläwen, Jesellschoft to finjen un äa Zwakj uttoläwen. Weet jie, dit es een bät soo onse Vision, kjenn wie sajen. Wie woaren Gott perseenlich kjanen. Daut wia de ieeschte Bootschoft von dise Rieej von Bootschoften. Wie woaren Gott perseenlich kjanen. Gott well Verhältnis, nich bloos Menschen räajlen. Väajen Sindach räd ekj von Jemeenschoft. Like, wie woaren Jesellschoft finjen. Un soo, wie wellen halpen Menschen, daut see Gott beläwen, daut see Jesellschoft finjen. Wie wellen Frind haben. Wie wellen wua han jehieren. Ekj hab junt foaken jesajcht, daut wie woaren meist aules doonen, wan wie dan wua han jehieren. Wan jemaunt ons jleicht, wan jemaunt ons aunnemt. Un wie sent Poat von de Grupp. Daut es eene Uasoak, wuarom wie kjliene Gruppen doonen. Wan wie wellen die halpen, Jesellschoft finjen. Un dan vondoag räd wie veleicht met aule von dän Zwakj. Von deenen. Wuarom best du hia en dise Welt? Best du hia bloos toom de Sett oppwoamen, wua du setst? Best du hia bloos toom ne Städ ennämen? Ooda sent wie fa een jratren Zwakj hia? Un weet jie, deenen es een butajeweenlich wichtjet Dinkj, daut wie ons unjarenaunda deenen. Du kjeemst en dise Welt nenn un du must 100 Prozent bedeent. 100 Prozent. Un daut es mäajlich, daut du hia woascht rutgonen met wada 100 Prozent bedeent. Un dan fält et aun Menschen, waut die woaren deenen. Aus een kjlienet Kjint, diene Elren, diene Mame, wan dee haud soo jedocht, lot dän sikj weeten. Soo aus wie eenjemol veleicht doonen, ooda wan wie ieescht, wan daut Oajchste ut ons rut kjemt, dan denkj wie soo, lot dän Mensch sikj weeten. Like, I don't care. Veleicht hab ekj et mol vetalt, oba Joaren trigj wond wie mol en de States un dan schauft wie doa opp eene Städ un de Mensch, dee haud, wie deeden een Dak foadich moaken un dee haud een Bumper Sticker. Jie weeten waut een Bumper Sticker es, nich? Een Zadel aun Bumper aunjebakt. Un daut säd: "Ask me if I care." Like, froag mie mol aus ekj waut doarom jäw. Un weet jie, de Mensch, dee jinkj soo staut, dee vetald soo staut. Ekj docht, ekj haud noch niemols een Sticker jeseenen, waut met dän Mensch soo krakjt tooppaust aus met dän. Un soo staut kjenn wie denkjen. Like, ask me if I care. Like, ekj jäw nuscht doarom. Like, waut met die passieet, I mean, waut met janem passieet, waut met mienen Noba passieet, I mean, wan see dän dootscheeten, who cares, nich? Oba daut es nich, wäa wie sent. Un de gaunz mieeschte von ons denkjen nich soo staut. Un soo, wie wellen ons Zwakj utläwen. Du best fa eene Uasoak hia. Du best nich bloos hia toom de Sett oppwoamen, veleicht toom uk wua sennen. Du best hia. Un veleicht weetst eenjemol goanich, nä, waut et es. Oba weet jie, wie wellen lieren een Wajch denkjen un dan een Wajch läwen. Un eent von de Dinja es deenen. Un soo, onse Wieeten, wie sajen, wie sent Methalpa, nich Metfoara, wie haben aule Gowen toom Gott deenen. Un soo, wie wellen lieren, waut et meent, methalpen. Eenjemol moak wie een Bilt von de Kjoakj, daut es een Woagen met veakauntje Räda. 80 Prozent von de Menschen sitten opp dän Woagen, 20 Prozent schuwen een Wajch un 20 Prozent de aundre Wajch. Oba ekj sie soo dankboa, daut wie nich soone Kjoakj sent doa. I mean, wie haben väl Menschen hia, waut deenen. Un weet jie uk waut? Wie deenen veleicht eenjemol enne Kjoakj, veleicht denkj wie soo, dit waut ekj vondoag enne Kjoakj doo, daut, I mean, ekj sie hia un ekj deen hia, wan ekj hab mie oppjesent fa dit. Oba weetst uk waut? Daut es leicht mäajlich, daut doa Menschen woaren enne Eewichkjeit bie Gott sennen, wäajen daut waut ekj vondoag deenen doo. Woa wie niemols denkjen, daut wie deenen enne ladje Städ, daut meent nuscht. Krakjt daut waut et es. Ekj hab aul meamol jesajcht, daut ekj kjikj nopp no Menschen, waut enne Kjoakj rein moaken derch een Sindach zemorjes, ooda waut de Flua rein hoolen, de Washrooms rein hoolen. Un eenjemol denkj wie veleicht soo, daut es een bät eene jerinje Oabeit, like, met dee Oabeit well ekj nuscht to doonen haben. I mean, wan ekj really wäa wull sennen, wudd ekj een Worship Team sennen, ooda dan wudd ekj prädjen, ooda irjent soo waut. Oba daut es een gaunz orrajchta Wajch von denkjen. Jieda Mensch, waut doa deent, dee deent toom aundre halpen, uk de Frieheit en Christus to finjen. Daut es emma de Zwakj, daut es emma de Ziel. Un soo doa woa wie ons eewen, ons lieren, daut wie een jewessa Wajch denkjen. Wie wellen Gott soo goot kjanen, daut daut automatisch, kjenn wie sajen, daut daut bloos eefach gaunz selfstvestentlich no de rajchte Sied denkjen deit. Wan wie en Vesuchunk sent, wan wie wua hankomen, wua ons veleicht opp de Proow jestalt woat, ooda doa passieet irjentwaut en ons Läwen, un veleicht waut wie nich opp jeräakjent haben, waut doo wie dan? Ekj säd junt väajen Sindach, wan ekj mie met een Homa aum Dumen dee, ekj meen, waut flicht ut mien Mul rut? Daut sajcht eenjemol, wäa ekj ennalich sie. Un soo, wie wellen ons lieren denkjen en een jewessa Wajch, wan wie Vesuchunk sent, ooda soone Dinja. Un soo aus ekj junt aul säd, wie aus Menschen, wie sent automatisch, länen wie no deenen. Wie doonen. Buta wie sent gaunz aufjekjeelt. Buta wie sent gaunz wajchjetrocken von Gott, soo to sajen. Oba du aus een Mensch, du best jemoakt toom deenen. Un soo, wan wie bloos daut, waut Gott en ons nenjesat haft, wan wie daut loten en ons rutkomen, dan deist du deenen. Daut es automatisch. Daut es bloos eefach, wäa du best. Eene Mame, wan dee een kjlienet Kjint to Welt brinjt, daut es automatisch, daut dee aunfangt to deenen. Daut es bloos eefach doa. Daut es die enjebuaren. Nu, some Dinja mott veleicht mau jelieet, oba daut es derchschnittlich, es ons daut enjebuaren, daut wie deenen. Un soo, wie wellen lieren, soo to denkjen. Wie wellen soo denkjen, daut dit es miene Oppgow. Nich soo denkjen, wiels daut kaun veleicht sest wäa doonen, ooda dit es jan siene. Nu, nich aules es diene Gow, nich? Oba doch, wie wellen lieren, soo to denkjen, daut wie deenen. Un soo eent von de christelje Dinja, eent wan wie ieescht Jesus han. Un wie han doano, wie sent ieeschtens soo jemoakt, daut wie deenen, oba doano, wan wie ieescht jerat sent un dan de Heilje Jeist en ons wont, dan es et aul dobbelt soo, daut wie deenen wellen. Un wan wie Leidasch sent hia en Lebenswasser, wie han väl Menschen waut deenen. Wie han soo bie 400 Volunteers, saj wie, 400 Menschen waut eena ooda de aundre Service hia deenen, ooda en veschiedne Wäaj. Oba ekj well junt vondoag uk sajen, daut nich bloos hia, wua emma du best, wua du wonst un wua du schaufst un wua du foascht, du deist deenen. Daut es een Wajch von denkjen un een Wajch von läwen. Un soo, Jesus kjeem toom deenen. Mie interessieren eenjemol de Jeschichten von Jesus un siene Jinja. Weet jie, Jesus wäld sikj 12 selfstsichje Menschen. Entwäda daut Wichtichste, wäa daut Hechste wia. Emma wada finj wie daut see streeden sikj doaräwa, wäa es daut Jratste. Ekj hab junt mol vetalt von eent von miene Lieblingsjeschichten von daut gaunze Dinkj, wua Jesus velenjd sienen Wajch un de Jinja gonen hinja am, dee strieden sikj, wäa woat Jratste sennen en sien Rikj. Un aus see tus sent, fruach Jesus an, like, waut stried jie junt hinjawäajes? Un kjeena sajcht waut. Wan see hauden sikj jesträden, wäa woat de Jratste sennen. Daut sent soone Junges, aus Jesus sikj wäld. Weet jie, dise Junges en de näakjste 70 Joa brochten daut Evangelium en dan de bekaunde Welt aulawäajen aun. Selfstsichje, see wullen de Jratste sennen, see wullen daut Väaschte sennen. Jakobus un Johanes kjeemen soogoa met äare Mame een Dach aun un säden see, weetst uk waut, lot ons eena aun de rajchte, eena aun de linkje setten. Un ekj hab junt aul emma wada jesajcht, see dochten aun een irdische Kjennichrikj, daut wia äa Droom, daut es wua see han wullen. Un soo, daut sajcht, soo steit en Markus 10, Jesus roopt dan toop un säd: Jie weeten, daut de Groote en dise Welt harschen. Nu weet jie, Jakobus un Johanes sent no Jesus jekomen ver dit. Un see haben am jesajcht, like, kaun eena aun de rajchte, eena aun de linkje setten, see wullen de Jratste sennen. Un dan vetalt Jesus met an. Un hee sajcht, dit es soo aus et en de Welt es. Dit es soo aus et es, wan wie nich Jesus kjanen. Dit es waut wie vondoag en Ukraine seenen. De Groote en dise Welt harschen. Dee waut Macht han, dee waut de jratste Bomben han, dee waut de mieeschte Airplanes han, ooda waut emma, like, dee harschen en de Welt. Un daut es bloos soo aus et es. Un dan sajcht hee, un daut de Beaumte äare Jewault uteewen. Un soo wie seenen daut en de Welt. Un dan sajcht hee wieda, mank junt saul daut oba nich soo sennen. Wäa mank junt well groot sennen, saul jun Deena sennen. Nu weet jie, dise 12 Junges, dee must Jesus aunlieren. See wieren daut jratste, see wullen daut hechste sennen, see wullen dee sennen, wäm bedeent wort, see wullen dee sennen, wäm see wudden de Feet wauschen, nich dee, waut de wudden Feet wauschen. Like, see wieren dee, waut de bowaschte wullen sennen. Un daut es waut ut ons kaun rutkomen, wan wie ons menschelje Natua loten entwekjlen. Oba daut es wua see sent. Un soo Jesus lieet an. Un weet jie, dit lieet Jesus an emma wada. Un ekj saj junt, daut lota dise selwsje Sort Menschen, waut dee wullen aun de rajchte un linkje setten, dee waut de jratste wullen sennen. Un weet jie, de Jinja worden sikj doll doaräwa, wan see wullen de jratste sennen. Dee selwsje Mana dreiden daut reemische Rikj un noch wiet besied gaunz äwa Kopp, soo to sajen, met daut Evangelium. Aus see dit eemol veluaren, daut wie wellen de jratste sennen, ons saul bedeent, like, doo du mie Feet wauschen, ekj woa nich die, aus daut veschwunk, dan opp eemol wieren daut Menschen, waut de Welt omendaden fa Jesus. Oba see kjrieen dän Heiljen Jeist. Jesus sajcht to an, jie woaren de Krauft kjrieen, wan de Heilje Jeist woat äwa junt komen. Jie woaren miene Zeijen sennen, jie woaren en de gaunze Welt nengonen. Meist rein aule von dise 12 Junges veleeten, dee veluaren äa Läwen derch äa Gloowen, dee worden omjebrocht. Buta Johanes, weet wie nich, oba de aundre, doa sent aulahaunt Jeschichten. De Bibel sajcht ons nich väl doavon, oba dise Mana, dee wieren opp eemol soo aundasch jeworden, daut see äa Läwen aun de Lien saten, toom dän Noba raden. Un soo daut es waut ekj junt saj, daut see wie emma wada mank Menschen, wan Onjlekja, wan Dinja passieren. Hee sajcht, wäa mank junt well de Väanämsta sennen, saul aulemaun's Kjnajcht sennen. Un soo, wäa well de Jratsta sennen? Wäa well de Jratsta sennen hia en de Kjoakj? Wäa well de Jratsta sennen en diene Famielje? Wäa well de Jratsta sennen bie de Oabeit, wua du schaufst? Jesus sajcht, de Jratsta es dee, waut deenen deit. Ekj hab een Buak, daut nant sikj The Upside Down Kingdom, like daut äwakoppne Kjennichrikj. Ekj jleich dän Titel uk nich soo, wiels ekj jleew, daut es daut rajchte, like, daut saul nich äwakopp sennen, daut es rajcht jedreit. Oba waut de Schriewa deit, hee deit daut, waut Jesus lieet, krakjt, woo wie mol sajen, met soon Deena, es dit, daut waut Jesus lieet un daut waut ons Menschen natieelich aun es un woo daut krakjt äwakopp es. Un Deenen es eent von de Dinja. Un soo Jesus sajcht to an: Wäa mank junt well de Väanämsta sennen, wäa well daut Hechste sennen, dee saul deenen. Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten, oba to deenen. Un sien Läwen to jäwen, väle loostojäwen. Ekj weet nich, aus wie ons kjennen nenloten, waut dien Läwen wudd sennen, wan Jesus soo docht, aus du deist. Woo wudd et dan sennen? Ooda wan Jesus soo docht, aus dise Jinja deeden: Ekj well daut Jratste sennen, ekj well de hechste Städ haben en dien Kjennichrikj. Wan Jesus soo daut jedocht haud, dan wudd hee nich sennen fa die aum Kjriez jegonen. Un soo woa wie daut niemols vejäten, daut Gott es de ieeschta, waut deenen deit. Daut du Erleesunk hast, daut du kaust eewich bie am sennen, daut haft met Gott sien Deenen to doonen. Nich wan du soon feina Mensch best, ooda wan du soo sea deenen deist, ooda eent soone Dinja es daut. Un soo, wie sent jerat toom deenen. Un ekj well junt bloos een sea bekaunda Aufschnett wiesen, dit es mien Lieblingsaufschnett en de gaunze Bibel. Oba met daut em Senn, daut du best jerat, du best loosjekoft fa eene Uasoak. Nu, eene Uasoak es, daut wie eewich bie Jesus sent, daut wie eewich kjennen bie am sennen, oba de aundre Uasoak es, de Tiet, waut du hia läfst. Un soo hee sajcht soo dit: Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, daut es von wua wie komen, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Un soo dit es, wua wie von komen. Von Gott jetrant, kjeen Wajch no Gott, kjeen Wajch toom daut wada toopstalen, waut Sind twei jemoakt haud. Un dit es eent von de sea kloare Woarheiten von de Schreft, waut wie motten vestonen, daut du kaust die nich selfst daut wada toopstalen. Wan Gott nich deenen deit, wan Gott nich sienen Sän schekjt un wan Jesus nich nom Kjriez jeit un hee nich fa die storf, dan blift dit soo steit. Krakjt nu waut fa een feina Mensch du best, krakjt nu woo sea du deenen deist, krakjt nu woo väl Menschen du halpst, aus aul diene Nobasch ooda nich, daut helt sikj aules krakjt jlikj. Du blifst doot, onen daut Gott deenen deit. Un soo dit es de Aunfank. Daut mott wie kloa hoolen. De Uasoak, daut Gott well haben, wie sellen deenen, es, wan dan likjen wie daut dollste am. Hee deit deenen. Dan sajcht hee: Oba Gott, oba Gott. Un weet jie, ekj hab junt meamol jesajcht, daut dit sent von de wichtichste Wieed en de Bibel. Daut Wuat oba, besondasch oba Gott. Du wieescht doot, du wieescht jetrant von Gott. Wan du nich aun Jesus jleefst, best vondoag noch jetrant von Gott. Un doa es nuscht, waut du doonen kaust, om daut tooptostalen, sest aus waut Gott deit. Un soo, oba Gott es soo rikj aun Jnod. Un hee es ons soo goot, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Un soo, dit es, wua wie von komen. Wie wieren doot, oba Gott deend. Gott schekjt sienen Sän. Gott jeef ons de Erleesunk. Un nu sent wie erleest. Nu ha wie daut Läwen. Oba to waut? Daut es de Froag. To waut best du jerat? Jleefst du aun Jesus? Best du von dän Doot no daut Läwen jekomen? Dan well ekj die vondoag sajen, daut de Uasoak es nich bloos toom ne Sett oppwoamen, oba toom deenen. Nu weet jie, Jesus siene Jinja, soo aus ekj säd, see wieren daut Hechste, see wullen daut Hechste sennen, oba aus dee opp eemol von Doot no Läwen kjeemen, un see worden jefelt met dän Heiljen Jeist, dan wieren daut 100 Prozent aundre Menschen. Dee läden äa Läwen aun de Lien. Dee wieren opp eemol nich mea besorcht om wäa es daut Hechste un wäa es daut Jratste un woon Nomen woat daut wiedste bekaunt woaren en de Welt. Daut wia opp eemol nich mea daut Dinkj. Oba see deeden daut Evangelium rutdroagen. Dusende Menschen sent em Himmel. Dusende Menschen jleewden aun Jesus wäajen äa selfstlooset Deenen. Un wie woaren niemols, niemols vejäten, daut dusende Menschen woaren en Eewichkjeit sennen, wäajen wie haben jedeent. Un veleicht denkjst du soo, dien Deenen, daut es bloos soon nutzlooset Dinkj, daut sitt je kjeen Mensch. Oba de Bibel moakt daut kloa, daut Gott kjikjt en daut Jeheime nenn un hee woat beloonen, waut em Jeheimen passieet. Even wan daut kjeen Mensch sitt, waut du deist, oba Gott woat daut seenen un Gott woat die beloonen. Hee sajcht, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Nu weet jie, wan du wurscht mol sajen, waut es daut jratste Jeschenkj, daut wieetvollste Jeschenkj, waut du jemols jekjräajen hast en dise Welt? Waut es daut? Woo feelst du die, aus du daut kjrichst? Feelst du die dankboa? Dochst soo, wow, ekj sull uk wäm waut jäwen. Oba weet jie, dit Jeschenkj, eewjet Läwen, loos von dän eewjen Doot, vejäft von aule Sind, aunjenomen bie een heilja Gott, daut es daut gaunz jratste Jeschenkj, waut du jemols kaust kjrieen. Doa es nuscht jrata aus dit. Un wan wie dit haben, dan woa wie deenen. Wua emma wie sent, weet jie, wie hia enne Kjoakj, wie schuwen deenen hia. Un wie wellen nich bloos deenen, wan wie daut hia schuwen. I mean, wie sent soo dankboa fa jieda Mensch, waut hia deent, wan et wudd nich mäajlich sennen, wan jie nich deenen doonen. Oba daut saul niemols en dise vea Wenj bliewen. Niemols. Wua emma du läfst, wua emma du schaufst, wua emma du jeist un wua emma du foascht, du best een Kjint Gottes. Du hast dit Jeschenkj jekjräajen. Du best von Doot toom Läwen jekomen, wan du aun Jesus jleefst. Du hast dän Heiljen Jeist jekjräajen. Daut saul een Unjascheet moaken, wan wie wua sent. Daut saul een Unjascheet moaken, en woo wie Menschen behaundlen, ooda woo wie met Menschen omgonen. Ekj stal mie soo väa, jie sent eenjemol en een Restaurant toom äten. Un stal die mol nenn, du best en Restaurant, du kjemst doa nenn un dee komen die aul entjäajen. Un see heeten die doa welkom, see froagen, wua west sitten, ooda, like, woo väl Menschen, soone Dinja aus daut. See jäwen die eene Sett. Un de gaunze Bedeenunk, see brinjen die sea straume Schiew, eene glausne Schiew, dee es oppjewoamt, daut Äten es doa fein bennen. Un de Menschen, dee bedeenen die sea fein. Un weetst uk waut? Even wan daut Äten nich 100 Prozent soo schmakjt, aus du dochst, du woascht doa noch trigjkomen, wan de Bedeenunk wia sea goot. Un soo wie jlikjen daut, wan wie wua hankomen. Ooda stal die väa, du jeist wua enne Kjoakj nenn. Un de Menschen stonen un kjikjen die aula aun. Un kjeena kjemt met die räden. Du best doa framd, du best een bät bleed. Un du kjemst doa nenn un kjeena kjemt doa han. Un Menschen stonen bloos aula en äare Klompkjes, kjikjen die aun. Kjeena kjemt met die räden. Daut es daut latste Mol, waut du enne Kjoakj woascht sennen. Un weet jie, ons deenen hia enne Kjoakj, un Menschen komen to onse Däa nenn. Un dee woagen sikj veleicht mol groots eemol äwa de Schwal. Un daut moakt eene Welt von een Unjascheet, woo wie dee bedeenen von doa wieda. Un soo doa spälst du eene Roll. Un du steist doa veleicht en dien Gruppkje un spazieescht un du sitst, doa kjemt een framda Mensch nenn un dee weet nich mea, wua hee es. Un soo, waut wie von doa wieda doonen, kaun dän Unjascheet moaken, aus de Mensch jemols wada trigj kjemt ooda nich. Oba weet jie, wie haben dit Jeschenkj jekjräajen. Un doa kjemt veleicht wäa to de Däa nenn, dee kjant Jesus nich. Un dien dän hia welkom heeten, die dän hia bedeenen un dän halpen no de näakjste Stoop, Kjinja enne Kjinjakjoakj nenn, ooda een Koffe nämen, ooda eene feine Sett finjen, dien halpen kaun dän Unjascheet moaken, aus dee Mensch Jesus finjt ooda nich. Un weet jie, ons deenen, eenjemol denkj wie soo, daut es je nuscht, ooda daut es soo selfstvestentlich. Hee sajcht wieda, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft sikj to lowen. Na, wie sent jerat, nich wäajen wie wellen ons daut vedeenen ooda irjentwaut, wie sent jerat derch Jnod. Oba nu kjikj no dän näakjsten Varsch. Dit es de Uasoak, wuarom du jerat best. Daut es actually een poa Varsch wieda. Waut sajcht hee? Ons Har Jesus Christus, sien Gott un Voda, saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aule jeistliche Säajnungen jeschonken haft. Talst du mank dit? Jiede Säajnungen, waut de Himmel to beeden haft, es diene en Christus. Daut es die jeschonken von Gott. Daut es siene Jnod. Daut kaust du die goanich vedeenen. Du hast aun Jesus jejleeft un nu best du heilich un du best aunjenomen, du best Gott sien Kjint, du best vejäft, du best aules, waut de Himmel die beeden kaun, daut es aula dient, wan du aun Jesus jleefst. Un soo, dan eemol es de Froag, doo wie Gott leewen Menschen deenen. Weet jie, dit es ons Logo. Jie kjanen daut aula. Dit es onse Vision, soo to sajen, daut groote Bilt. Un wie sajen jleewen un wausen, deenen un buen. Oba Gott leewen, Menschen deenen. Daut es waut wie wellen. Wie sent derch Jnod jerat, wie sent jerat en Jeschenkj Gottes. Aule jeistliche Säajnunk, waut de Himmel to beeden haft, ooda waut en aundre Wieed, waut Gott to beeden haft, haft hee die jejäft en Christus. Eene gaunze Jerajchtichkjeit, waut ver Gott jelich es. Du best vejäft, du best aunjenomen, du best Gott sien Kjint. Un dan opp eemol es de Froag, waut doo wie met soont dit? Oba dit es de Varsch, waut ekj junt well wiesen. Doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen, en Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Nu sell wie uk doano läwen. Du best jerat derch Jnod. Daut es Gott sien Jeschenkj. Diene Sinden sent vejäft en Christus. Du best aunjenomen en Christus. Du best to Sied jesat fa dit. Un soo, wie sent nu jerat derch Jnod, daut es nich derch onse Woakjen, oba wie sent jerat toom deenen. Un soo, doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, doawäajen deenen wie. Wie sent met Jesus vebungen. Hee deent un wie deenen. Wie likjnen am. Wie denkjen nu soo aus hee denkjt. Jesus kjeem nich un säd: "Well wie mol seenen, wäa mie aula kaun bedeenen. Well wie mol seenen, woo huach ekj daut kaun moaken en dise Welt." Jesus kjeem toom deenen, hee kjeem toom ons loskjeepen. Hee sajcht, haft Gott ons nie jeschaufen. Wan wie met Jesus vebungen sent, haft Gott die nie jemoakt. Weetst du waut? Toom deenen. Nie jeschauft, I mean, du best vejäft, du best Gott sien Kjint jeworden, du best nie jemoakt toom eewich jerat sennen. Oba doa es noch mea doabie, du best nie jemoakt toom deenen. Wua emma du best, wua emma du läfst, wua emma du schaufst, en dien Heim. Un weet jie, eenjemol en ons Heim es veleicht de schwoaste Städ toom deenen. Doa wauss wie opp, doa weeten see krakjt, wäa ekj sie. Hia bie de Kjoakj kaun ekj noch een schmocket Bilt molen. Oba tus en mien Heim, met miene Fru toop, met mien Maun toop, met miene Kjinja toop, doa sie ekj mol werkjlich de Persoon, waut ekj sie. Un soo doa mott wie aunfangen to deenen. Soo wie sent met Jesus vebungen toom deenen. Un en een Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Soo wie sent met Jesus vebungen, toom daut wie kjennen Goodet doonen. Hee deit Goodet un wie sellen Goodet doonen. Soo, wie sent en Christus nich derch Woakjen, oba derch siene Jnod. Nu sell wie uk doano läwen. Un soo, dit es vondoag ons Roop, daut wie doano läwen. Weet jie, wie jleichen daut, daut wie derch Jnod jerat sent. Daut es mien Lieblingsthema en de gaunze Welt. Wan ekj weet, woo sikj daut feelt, wan wie emma twiewlen, wan eena niemols weet, aus eena aunjenomen es, wan eena niemols weet, aus de Sind uk werkjlich vejäft sent. Ekj weet, woo daut Läwen es. Ekj sie doa too lang benn jewast. Un dan bie eemol daut Licht kjrieen, un dan bie eemol de Sechaheit kjrieen, daut ekj sie jerat derch Jesus Christus. Nich wan ekj soon volkomna Mensch sie, nich wan ekj soo fein sie, oba wan hee es. Hee haft mie jerat. Weet jie to waut? Toom deenen. Toom deenen. Oh, daut jeit scheen. Frind deenen. Daut jeit scheen, Frind enloden un mol een jescheida Barbecue han un mol gooda Desch oppsaten un Frind Äten jäwen. Mensch, daut jeit scheen. Some von junt han eene besondre Gow doabennen. Miene Mame haud eene besondre Gow en daut. Wan dee kunn wäm Äten jäwen, dan säd wie emma, dee läwd soo aus de Moden em Schmäa. Un soo, I mean, daut wia bloos eefach, wäa see wia. See es noch emma soo daut. See jleicht Menschen to bedeenen met Äten. Veleicht best du soo daut. Veleicht es diene Gow toom deenen sest waut. Veleicht es et Menschen frintlich bejreessen, ooda daut es de Noba halpen, waut emma daut es. Nu sell wie uk doano läwen. Un dit es waut Gott to ons sajcht. Wan wie doano läwen. Wie han aunfangs Joa, dan deed Pastor Jacob, see hauden dise Koatjes jemoakt, waut doa sajen daut God loves you, ooda Gott leeft die. Ha jie dee aul jebrukt? Ha jie aul mol wua veleicht wäm waut betolt un de Koat jejäft un jesajcht, Gott leeft die? Miene Fru un ekj fuaren dise Wäakj no Chihuahua no een Dokta un soo ekj säd, hey, doa bie de Caseta, ekj säd to de Fru, doa dee waut hinja mie kjemt, fa dän well ekj betolen, wurscht dän dise Koat jäwen? Soo, ekj bruck et nich mol doonen, ekj näm sest wäm aun toom daut doonen. Oba weet jie, Doa kjeemen 40 hinja ons un lota fuaren dee ons verbie un dee bloosden un waveden, soo, jo, ekj weet rein nich von wäa daut wia. Un daut soo krakjt endoont. Oba wie haben een kjlien bät eene Sot jestreit. Un weet jie, wie kjennen väl soone Dinja doonen. Veleicht best du em Restaurant, du hast butajeweenlich feine Bedeenunk jekjräajen. Laj doa well ekj mol een poa hundat Peso han met de kjliene Koaten un bloos sajen: "Hey, Gott leeft die." Ooda waut emma daut es. Bruck nich emma met Jelt toop sennen. Bloos veleicht wäm sajen: "Hey, dankscheen fa daut du mie soo jedeent hast vondoag. Hia es eene Koat, Gott leeft die." Daut kjennen aundre Dinja sennen. Daut wia bloos een kjlienet Dinkj, waut wie toopstalden, toom junt halpen. Oba wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie haben aule Gowen toom Gott deenen. Waut es diene Gow? Veleicht weetst du goanich, nä. Wie sajen hia bie de Kjoakj, un daut es waut ekj jleich von ons aus Kjoakj, daut wie nich wälen doonen. Wie sajen to Menschen: "Wan du nich nä weetst, dan fang wua aun to deenen. Doo mol irjentwaut, veleicht es daut nich diene Gow, dan doo wie die sest wua nenn." Un äwa däm fangst diene, wie nanen daut dan sweet spot, nich? Oba eemol fangst wua waut, wua du krakjt hanpaust. Daut es bloos krakjt fa die jemoakt. Oba daut fangt aun met denkjen, daut wie deenen. Un wan wie soo denkjen, dan läw wie soo daut. Un soo, wie wellen nich bloos deenen, wäajen wie daut schuwen aus Kjoakj, oba wäajen wie sent Gott siene Kjinja. Hee sajcht: "Un jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, dän Näakjsten toom Gooden to deenen, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit." Nu, dis Varsch es voll von Dinja, oba daut sajcht: "Un jieda." Du, ekj un du, aula. Wie haben aula waut toom deenen. Un veleicht deist du nich hia bie de Kjoakj deenen, veleicht deenst du diene Nobasch, ooda en dien Darp, ooda diene Famielje, ooda diene Frintschoft, wua emma daut es, woa wie nich denkjen, daut daut meent en dise vea Wenj. Ekj meen, wie brucken hia Menschen toom deenen. Un daut es wundavoll, soo väl Menschen aus deenen. Oba daut es nich daut Enj. Wua emma wie sent. Un soo hee sajcht, daut een jieda eena saul daut, waut hee von Gott jekjräajen haft. Un dan sajcht hee, wie sent Vewaulta. Wie sent Vewaulta. Vewaulta meent, du deist sest wäm siene Gow brucken. Gott haft die eene Gow jejäft. Un du deist dee brucken, toom aundre Menschen deenen. Veleicht weetst du eenjemol nich mol nä, daut du deenen deist, oba een aundra feelt sikj jesäajent. Hast dän een bät jeholpen. Eenjemol een frintlichet Jesecht es aules, waut dän vondoag jefält haft. Un du wieescht dee, waut dän daut jeef. Ekj sie soon Mensch von Natua, daut ekj go junt verbie, onen daut ekj no junt kjikj. Ekj mott mie daut emma wada sajen, kjikj weens no Menschen, wan du dee bejreest. Some von junt haben mie aul goot rom aunjeholt, wäajen daut, like, kjikj je west no mie, wan du mie bedreenst. Ooda wan du mie bejreessen deist. Because miene Natua es bloos, oh jo, gooden Dach, un dan go ekj wada auf. Un soo, daut es een Dinkj, wua ekj mie mott aun eewen. Wan ekj go Menschen verbie, onen dee seenen. Some von junt sent nich soo staut. Ekj meen, jie hupsen doa aum Regen opp, wan nich aundasch, oba dee woaren junt seenen. Waut emma diene Gow es, waut es diene Gow? Veleicht weetst du goanich nä. Un wan du noch niemols jedeent hast, soo aus enne Kjoakj ooda soo, ekj meen, deenen doo wie aula, ea ooda lota wua. Oba veleicht hast du noch niemols enne Kjoakj, daut es eene goode Jeläajenheit. Du kaust deenen met veschiedne Gowen, waut du hast. Un weet jie, daut et glaut rant hia bie de Kjoakj un daut aula fein schauft, es doawäajen, wan hia sent 400 Menschen, waut doa deenen doonen. Gaunz von Flua rein moaken, bat Koffe, bat Prädjen, bat Worship Team, bat Ushers, veschiedne Menschen. Un dankscheen fa wua du deist deenen. Waut emma daut es. Oba weet jie waut? Wie sent jemoakt toom deenen. Wie sent jerat derch Gott siene Jnod. Daut es een Jeschenkj Gottes. Daut es bloos een Dinkj, waut wie ons never vedeenen kjennen, oba Gott jeft ons daut. Wan wie soone Enstalunk haben, dän Näakjsten daut jäwen, waut dän vondoag fält, toom uk een frooa Dach haben. Amen. Wie sent jemoakt toom deenen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ons Prayer Team es hia väaren. Un dankscheen fa daut jie sent rutjekomen. Ekj well noch een Säajen äwa junt bäden un dan sent wie entloten. Ons himlischa Voda, dankscheen fa de Erleesunk, dankscheen fa daut Jeschenkj, waut du ons jejäft hast. Un Herr, wie haben een Wuat hia bie de Kjoakj, waut doa sajcht, wie sent nich Metfoara, wie sent Methalpa. Halp ons soo daut to denkjen, halp ons soo daut to läwen, wäajen wie sent diene Kjinja, wie haben dienen Jeist un wie sent hia toom de Welt omendren fa die. Dankscheen fa diene Jnod, dankscheen, daut du ons jedeent hast, un Herr, wie wellen die deenen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa komen, mucht Gott junt säajnen, hat een gooden Dach. nuscht to